Sabahın seherinde düşmüş yola. Bereket seherde dağıtılır derler. Herkes nasibini o vakit mi alır? Uyanık olan alır, uyuyakalana ne kalır? Uyku da nasipten değil mi Circi Abdullah? Peki ya aramak? Aramak da nasipten değil midir muhterem? İnsan nasibi olduğu kadar arar. Arayan nasip olduğu kadar bulur. Bu dünyada herkes nasibini arar Circi Abdullah. Kimi aşktan, kimi gönülden arar.